Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakomori watukufu, ridja pvanu rimrezeni ze salamu za khairi nanyi. Ridje rimshangiriyeni, rimwankurajeni, rimsuteneni harumwa le suala la husu ye Maore no Wakomori. Wananyasi watukufu wa Maore. Maore ketsina ma clandestins wa Komori bahi. Ye zabari wa Komori walo Maore ndo waviziwa wo, ndo wataabishiwa wo, harumwa she isiwa sha Maore, harumwa ma clandestins ikao yanguha harumwa zintsanantsa za Afrika yalo Mayotte. Wabushi ngwao wendji Mayotte raha no Wakomori wahe zisiwa ziraru. Mana Mayotte ho Komori. Karidja paro ishiya député, hau ministre, hau mdru tsoka wontsi, yaheya pvanu, yarambiya ukana ngarandzo ritowe ye ma clandestins malgaches walo Mayotte. Na pvo ngwao wendji raha no Wakomori wahe zisiwa ziraru zindrwadjina. Toujours, ye mkolo yeka hadja we ya coloniser Maore, yeka hadja ngu demander wandru wenzao, sha ye udemander Owakomori ndo wendezao. Yeka demander ukaya ma clandestins walo Maore ngebidi wendezao piya. Non. Ye udemander ukaya Wakomori wahe zisiwa ziraru zindrwadjina watsindjiye harumwa she isiwa idzima shila. Wo ndo uhara ikao ye mkolo ungenuwo. Katsina uhara wa ukana Mayotte ngapvo ma clandestins. E problème ketsi yapvo. Parce que wakati ikao ha déclarer ye Mayotte ukaya iyo ya Farantsa, ukaya ila département français, yapvo, bila shaka, ngapvadjo uka ma clandestins, djapvo ikao Marseille, hau Bouches-du-Rhône, ngapvo ma clandestins, djapvo ikao Paris, ngapvo ma clandestins, djapvo ikao mahala piya, La Réunion, ngapvo ma clandestins. Na wiho piya ngapvo na Wakomori. Sha e problème ketsu djiposer ya. Parce que leo, kena ukiri, hau karina ushinda ritsobaye matso harumwa ezilo regele. Ngarikubalianao uka ngasi wasaya, ngasi rilo Farantsa, ngasi wahara ritsidjopvewa. Iyo nde yatsongesa. Hata leo, watsu mdzima ndasi yashinda yagabili o Mfarantsa harumwa ze média za nationale za Farantsa, yawambia matso kwa matso, yezi o ukweli wahe question ya Maore, ne zisiwa zindrwadjina za Komori. Haukana ngeri ndo tayari wambiye. Ridjwambiya no, ani wadjungula ndrongo zindji wastaarabu wahatru walo harumwa ntsi ya Farantsa yinu. Yeka wandru tsaha wagabile Mfarantsa, wadjungula zindji za umwambiya, wotsina uka ngapvo agression, hau ngapvo insulte. Za handani, Mfarantsa, yeka clandestin yandjiya mwe ntsi yahahe, hazaya harumwa ntsi yahahe, yapvo ye mwana nge automatiquement Mfarantsa, imana ye 13 ans yahahe ngudjo hwenda yarenge nationalité yahahe. Iyo nde loi yahao. Ye mana hindri ze ndrongo zinu zitsokiri Maore. Mana hindri ye loi yahantsi ukana mwana yazalwa Farantsa, yapvo automatiquement nge Mfarantsa, yapvo ngulindo ye 13 ans yahahe, ende yarenge nationalité yahahe, zitsofanyishiha Maore. Na apvo ramba Maore ila ya Shifarantsa. Mdzadze yandjiya Farantsa. Yazaya wana. Shiya, yazaya wana. Wana wala walo ma mineurs. Ye mdzadze katsina udjuwa yatolwa. Ye katolwa. Parce que mineur kena ka udjuwa yatolwe. Donc Farantsa, wo kwatowe mdzadze, haukaya wo umhatsi, hata pvo udjuha ma assistante sociale, warenge mdzadze ola, wamtsaishiya taratibu hata yahundre papier, yahundre séjour. Pourquoi ? Parce que kwana udjuwa warentsi wana wala, wake kwa kana mdzadze wa walela. Amga mwishiyao. Ye mana hindri Maore, wakati ka ngarudjuo ke lugha ya Shifarantsa, na ramba Farantsa hunu Maore. Ye mana hindri Maore, e mdzadze yazaye wana wala, yatsotsaishiwa ye séjour yahahe, na apvo rihantsi ka yeka mwana wa handani, hende likoli, hahundru certificat ndraru de scolarité, ngebidi mdzadze hahe na mbaba hahe wahundre séjour. Wamzaya. Wankwa séjour, parce que wana wala, wasangwa wana wa Farantsa. Yapvo, kwana udjuwa watowe mapara hawo, warenge wana wala wavurize, wahe ma délinquants. Ye mana hindri zatsufanyiwa Maore. Tsidjomba Mnyezi Mungu, wanama wa Komori, mlo na parole harumwa ye État français. Mdjidai uka nganyi ma député harumwa État français, mgabili le suala linu, haukana wadzadze wazaye wana Maore, watolwa wasiswa harumwa zisiwa zindrwadjina za Kikomori, wana wao wavuriziwa kwadjapveha foyer, alors que en France, omndru kana udjuwa yahetsi mineur ndziani. Ye mana hindri Maore ra warantso ndziani. Pvo ramba si wa Farantsa. Pvo ramba ukaya ngawe égalité, fraternité ya Shifarantsa Maore. Mana hindri wana wanu, randzi de maha iyo wadzadze hawo watolwa, wa ma mineurs wao waka Maore, wahantsiwa ho ndziani, au lieu ya utrilwa foyer, au lieu ya utrilwa harumwa famille d'accueil, au lieu ya ufanyiwa prise en charge yahe ma assistante sociale ikao nde zifanyishihao harumwa métropolitaine. Mana hindri zatsufanyishiha Maore. Ritsihadalane. Na rambilane ze kweli, matso kwa matso. Wana wao wadja pvasa, wadja ngwao ma délinquants Maore. Parce que kwatsudjuwa, kwadjalelwa ni famille, kwadjalelwa ni mdzadze hawo, kwadjalelwa ni mbaba hawo, wana watiti ma mineurs waka udjidébrouiller hawo she. Wawahangaiza ma bidonville walala. Ehe. Wadjilengea iho hata waheya ma sauvages. Ye faute ya ndo? Ye faute ya Wakomori. Ye faute iyo ngamdjo dja mwirihe Wakomori. Ngamdjo dja mwambe wana wao leo. Leo waheya heli iyo. Apvasa ngamwandzo muripveshe wo. Harumwa ezisiwa zahatru. Na idjana mkana possibilité ya ugarder ma parents yahawo wawalele wawanike malezi mema. Mrenge ma parents mwapveha Komori. Mgarder ma mineurs ho ndziani, waka udjenda. Waka udjenda. Kwadjaka ulelwa. Kwadjatrilwa foyer. Kwadjahantsiwa harumwa famille d'accueil. Kapvadjaka hata prise en charge yahe lugha ya Shifarantsa. Yahe lugha yahe ye mnaswara, heli yakofanya wana hahe. Yeli yakofanya ma clandestins wendji yo hahe. Kazidjafanyishiha Maore. Halafu apvasa ngamtsaho mrenge wana wao. Wao ma coupeurs de route. Mripveshe wo Komori. Rende hawarende, kwasi tsi e faute tsi yahatru. Wana wao wazalishiha Maore, walelesheha Maore, apvo wo wa Maore. Yapvo namtsahe taratibu nyindrwadjina, ikao nyi uzidjuwa. Mtsahe taratibu zindrwadjina za uloger wana wao. Za uinsérer wana wao harumwa maendeleo mema pvasa mwalamuha. Sha kena ukiri. Wana wazalwa Maore. Wahuwa Maore. Waradeha mafudjari Maore. Ribaliliwa ripveshewa o Komori. Ashe, asha, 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 asha. Ra Mngazidja, ra Mndzuwani, ra Mmwali. Yeke haroha, handji harumwa mahala ya Shifarantsa. Bahi ye zayo wana ye walela. Ye walela. Wana wa Komori wendji ngwao madocteur. Kamtsuona wao wa réussisse walo madocteur. Sha mwarenge ngwafanyo hazi. Wana wa Komori wendji walo Mayotte, ngwao ma commerçant, ngapvo walo harumwa za entreprise, ngwao ma entrepreneuriat, ngapvo walo na même hata magasin, wao na za entreprise zao. Bahi wao nyi kamwaono. Sha wala mwawarantsi ndziani waredeha ma clandestins leo. Ngamtsudjuwa mwambiye kaya hari wao tsi ndekina. Wao tsi ndekina, wao ngamwandzo mwapve. Mwapve he dahu. Kwadja paro djuwa Komori. Kwadja paro djuwa zisiwa zindrwadjina za Komori. Kwadja paro zienshi. Kwadja paro zikantsi. Kwatsu hata ye maendeleo yahe zisiwa zindrwadjina kwatsu yadjuwa. Ngapvo nyinyi ngamwapvehao dahu. Hako hao wahudjuwao Mayotte. Donc ngamdjo wapveha nkado 12 ngwatsodjo rudi waredjeyi hako hao Mayotte. Ba isho ala naji ngwadjo uredjeyi yo tsi nde solution. Donc tsidjo djibiwa. Eka wanaume hatru walo usoni warenge zindrongo zinu ame. Wa affronter Mfarantsa. Parce que sisi, rahidja Farantsa, si udja adapter he loi yahao, si udja intégrer, si urenga zihazi ikao ndizo watru handza wafanye, rifanya. Si urenga zihazi ikao ndizo watru handza wafanye, rifanya. Rilele wana hatru. Ridjuwa, si udjuwa ka ngasi harumwa ntsi ya kidjeni, ka kartsi muhatru. Si urespecter ka kartsi muhatru. Ndrongo zindji zikopvira mwe ntsi zahatru, si karizifanya ke ngasi Farantsa. Donc leo, ngaridjo intégrer uhe lilo. Pvawo, wadja harumwa she isiwa sha Maore. Warenge, parce que waka ushirenga, wetsina stratégie. Watsoshifwa kuwa he linu. Hauna biye, nyi mlo wahara, wa wa affronter. Nyi mlo wahara, wa warongoza. Est-ce que ke ngapvo référendum Farantsa? Ye loi ila ivotewa à 100% harumwa eze département piya, wabakisha département ndzima kwadja vote loi ila wamba non. Est-ce que loi ila yeka appliquéwa harumwa mahala hula wavote non? Ilo suala ridjuzisao, si ratsusoma. Ukana, wananyasi wa Komori, mtsikubali rihadaliha. Mfarantsa kadjarinika ye indépendance yahatru à 100%. Parce que Farantsa hunu, wofanyiwa référendum, wofanyiwa voti, yeka Paris kwadja voti, yeze wandru wadjina ze villes zindru wadjina zivoti, ye loi ila itsorumishiha Paris, irumishiha hula waha voti, zetsorumishiha mwe Farantsa kamili. Donc, mwandzo mramiye ukana. Djana, mwende mwatse o warizayo. Mwafanyisa voti. Za ukana eka ngwandzao wake wa Komori, hau ngwandzao wake wa Farantsa. Ridicule déjà le mot. Donc, ezisiwa zindru wadjina. Ye wi ihundru. Isiwa idzima sha Maore. Ye non, i emporté. Ce qui veut pas dire que kapvadjaka oui. Waka wendji wamba oui, 36%, hau 40% yamba oui. Sha idja ihundriha ye 55% yamba non. La ngamhundro stratégie, wananyasi wa Farantsa, wananyasi wa Farantsa. Mwambe ukana, pvale loi yahe indépendance kedja huramba Maore, isiwa idzima, ye nom ya importé. Est-ce que ye même loi iyo mwarirumiliya si wa Komori, nyi uyirumiya Farantsa hanyu? Est-ce que loi iyo nyi uyirumiliya Farantsa hanyu? Ritsi hadalane, ritsike wahara. Emaniya, yeka leo inu zinu zahadja karidja wa affronter, amkubali ka c'est pas le bon moment. Ngamkubali ka c'est pas le bon moment de réclamer Mayotte. C'est pas le bon moment du tout. Je suis tout à fait d'accord avec vous. Mais, wao, ye mkolo, ye ari coloniser Maore, ye a coloniser Komori, nde ya mettre question sur la table. Donc, woyi ari coloniser, woyi nde ulona, ani, woyi nde ugérer, nde ulona wakati, sha tsi ndasi. Bien sûr, Mayotte, un jour à l'autre, qu'ils le veulent ou pas, reviendra aux Comores. Ça, il n'y a pas de dessein. Que ça soit dans 10 ans, dans 20 ans, dans 30 ans, dans 40 ans, je n'ai rien à foutre. Ce que je sais, c'est que Mayotte ngwadjo uredjeyi wake wa Komori. Ngwadjo uredjeyi harumwa watsanganyihe ne zisiwa ziraru zabaki. Haukaya kapvwana mdzadze yamana ne mwana he dahari. Kapvwana mbaba yamana ne mwana he dahari. Wotso nda hata waparisana. Yapvo ngaridjuwa ukaya, reka rizifanya leo, reka rizifanya maudu. Il faut ngaridjo, un jour à l'autre, ngaridjo kahudja. Parce que déjà, ye solution ikao ibaliwa leo, ya ukana wa Komori ndo waredjeziwao, ani, les trois, ye wana ili wala wararu. Wandru waroha iho wandjia Mayotte ndo waredjeziwao. She ma clandestins, ikao wala harumwa ze ntsi zindrwadjina, ikao wala Madagascar, ikao wala Mozambique, ikao wala Malawi, wala mahala hwindji, wandjia Mayotte, wao kapvatsi mndru watouché. Donc la haine, elle est entre la France et les Comores. On se ment pas. Pourquoi ? C'est ça la bonne question à se poser. Pourquoi ? Pourquoi la France s'acharne sur juste les Comoriens qui habitent à Mayotte ? Parce que ngwawadjuwao, bwana mana, ribulane matso. Ngwadjuwao ka tôt ou tard, owana wa Komori, rowazalwa Maore, wahulia Maore, wareleha wandru Maore, rowazalwa Farantsa, wahulia Farantsa, wareleha wandru Farantsa, ngwawadjo udemande ye Maore iredjei Komori. D'autant plus que Farantsa, jusqu'à maintenant, kwatsina ye droit de sol ya Mayotte. Ye Union, en fait, ye Nations Unies, wawaharaziza. Wawaharaziza. Emana, kapvatsi logique. Kwatsina argument. On parle de la France comme un pays de droits de l'homme. Mais quand on parle de la question de Mayotte, est-ce que bo wanama ngamwonao ye droit de l'homme à Mayotte ? Est-ce que ye droit yahe ye ma migrants waenshi Ufarantsa wa Komori ngerumishihao harumwa ye ma migrants wa Komori waenshi u Mayotte ? Ntsuyona. Donc, ngapvo ndrongoo za tsatsa ya pvanu. Ngapvo ndrongoo za tsatsa ya pvanu. Kena ukiri. La France peut pas élever des délinquants et les amener aux Comores. C'est lui le responsable. Parce que ha séparé wana watiti no wadzadze hawo. Hawahantsi kadja warenga en charge, kadja watafwaye, kadja wanika ma assistance sociale, wakati kawo zo udjiri Farantsa pvanu, ne ma mineurs, yeka watolwa harumwa ye ma parents hawo, wo urengwa en charge. Mana hili kazidjafanyishiha Maore. Sha mwaratsu wana wawo hata des années, des années, wadjilela, watsulelwa ni mndru, watsona exemple ya kipara, ya ki éducation. Apvasa inu mwandzo ike apvasa ndo mwatso wao. Apvasa inu mwandzo mwatso. Non, wakati mwaka uvehe na parents hao, mlo ma raisonnable, ndjoka mwadunzu ni wana hao. Sha kamdjadjo garder wana, mke kamtsaha foyer mwawatriya, sha mwavurizo ndziani, mwambe ka hari leo, ngamlipvao mieti ya mapesa ko zisiwa ziraru za Komori, ili mbaliye o wana wao, mwavehe iho wende wadorimbwa sisi. Ah, ye foti ya hanyu, nyi ndo mwafanya, ye foti yapvo wanyi bo wa Maore, wanyi bo wa Farantsa, nyi nde mwabidi mdjoccuper ne cas iyo. Sha tsi ndasi. On est pour rien. On est pour rien. Mdécider, wetsina uconsulter zisiwa ziraru zabaki. Uka ngamrengo mnabu wahe Komori. Ngamrengo ye île mère, en fait, le mdzadze, be she isiwa mdzadze sha Komori, mshisépare ne zisiwa zindrwadjina. Wakati kaudjuwa ukaya, ye mbaba Mkomori, ye mbaba Mndzuwani, ngena mwana Maore, ye mbaba Maore, ngena mwana Ndzuwani, ye mbaba mdzadze Mngazidja, ngena mwana mbaba he Maore, ani mkaudjuwa ke zisiwa zinu, randzi hale, wo utsanganya damu. Wo utsanganya damu randzi hale. Leo yinu, mdja mdjuha, mhundru ye problème ya Maore kamtsushinda mwaigérer, mdjuha mrenge riali 10, mzinka ye corrompu mhuu wa Azali umsouteneni, ili wana wao waregezwa Maore. Ayi, waregezwa harumwa zisiwa za ikao kwadja pvazo zidjuwa. Ikao kwatsina connaissance. Ikao hata ko enge mvuri mbe, mwabeha, mtsu ambe mwana wa ihazo le mdzadze Mndzuwani mumbeha Ndzuwani kadjoshinda djidébrouiller. Alors que Mayotte nguhudjuwa ndro. Yo kena ukiri heli yo. Yo nde question ya husu ema mineurs. Ye question ya husu wa Komori, waenshio Mayotte, harumwa ce que vous appelez aujourd'hui des bidonvilles. Ce ne sont pas des bidonvilles, là. Pour moi, parce que mi Mkomori. Ze nyumba za toli, bo wananyasi wa Maore. Wa Komori wazienshio, mzipara bidonville. Aujourd'hui, mi ntsi contre zitsipvulwa. Ntsi contre. Nyi ndo mdjuwa wa izo mwandzo mfanya mwe she isiwa sha hanyu. Sha, mtsidiwaze ke ze nyumba izo, izo za hanyu bo wa Maore. Nyinyi mwaha ze nyumba izo, mwenzani mwende mrenge ze nyumba za kurwa bo mkati, mwaha ze nyumba izo mkwa ko wa Komori wala hamwe zisiwa zindrwadjina, ngwamlipvao ni haini mwizi. Leo, ridja ngari, ani, ngamdjo mrivendre, je sais pas quoi, ce que vous voulez nous vendre. Kapvatsi Mkomori mwahe isiwa zindrwadjina yadjo nda yatsorenga place, izo kazikiri Komori, randzi le na, randzi la nuit des temps, randzi Komori existe ou, yo ketso kiri utso ndarenge place ya wandru, pvotsina accord yahe mwinyi place. Donc, ze place izo, bo wa Maore, ikao mdazanga nyi dukuni, kamtsurongowa. Na inga mdjuwa uka ze nyumba za toli, ye zindji, izo za hanyu. Mlipvwao no wa Ngazidja, mlipvwao no wa Mwali, mlipvwao no wa Ndzuwani, wakati yapvo ngwamlipvao ni haini mwizi mapesa. O wa Ndzuwani walo Maore. Wao ndo walimao eziunga za ho wa Maore. Inu histoire ilo nyangu. No Maore mwandzo mri, eka nga mwandzo mpvuwe. Yeke Mfarantsa hadja hamba nyi wa Farantsa, ketsubidi ze nyumba zinu zi existe. Yapvo, ikaubidi nyi wa Maore ikao ndo mda nyi mwawaha ze nyumba izo mwazinkao. Wandru wala Ndzuwani wadja iho, no wandru wala Mwali, no wandru wala Ngazidja. Mdjuhe mrongowe. Mwadailiye uka wandru wanu, wandru wa urilipva. Hau baisho kamtsutsaha mzambe, bahi ngamswiri kapvo kamtsu déclarer. Ngaridjulanao, ngarirambulanao. Si damu ndzima, ngarirambulanao. Ngamdjuo ke ze nyumba izo, ikao ngazandzo zipvulwa leo. Ikao ngazandzo zipvulwa leo. Izo za hanyu bo wa Maore. Izo za hanyu bo wa Maore. Halafu leo ngazipvulwao na mdjuhe mdailiye wa Ngazidja, no wa Ndzuwani, no wa Mwali, ikao wakahumika ne mapesa yo yao maha na maha, leo inu mwadailiye ukaya ike ngwatolwao, sha na kwahundrihe fwaye wapvehwa. Ba izo nde zikofanyishiha Farantsa. Sha kena ukiri, mrudi mfanye ye foti ila yafanyiwa hale, yatsongesa leo mlo na ma coupeurs de route. Mrenge wo wadzadze walo ya walo na wana. Mwapvehe Ngazidja, mwapvehe Ndzuwani, mwapvehe Mwali. Mgarde ma mineurs ndziani. Warudi tsena wadje wake hama nda wala, zila wala wafanya handani. Zadja zirinasao leo. Kena ukiri. Kena ukiri mke harumwa silence bo wa Maore. Wakati ka ungaridjuwao, ke ulimwe mida ya hanyu, ezimbwa zanyu uzilimo wo Mndzuwani, ya uzilimo wo Mngazidja, ya uzilimo wo Mmwali, ze hazi zanyu za kishamba, ya uzifanyo hamtsunyani mapesa bo wa Maore. Ndo wa Komori wahe zisiwa ziraru zabaki. Yapvo leo ngamdazao, mseidukuni. Mwamba ngamwandzo mbaki wa Farantsa. Bahi pvo mwandzo mbaki wa Farantsa, ikabidi mfanye taratibu. Mtsitsongese sisi. Ramba ngarandzo ribakishe indépendant. Wananyanyi. Wanahe she isiwa, parce que isho nde she isiwa mdzadze sha Komori. Pvo radaza radjireda, ani, ikaubidi mtsufanya mba, ani mfanye mba semblant. Mfanye mba semblant. Ngamdjo hadisi, wananyasi pia wafia harumwa bahari ya Maore. No ritsike wa Farantsa. Donc, namdjipoze question. Namdjipoze question, ukaya, yeka rishwazise rifia harumwa bahari ya Maore pia, no ritsi déclarer ukaya ye zisiwa ziraru zabaki zike za shifarantsa, yapvo ngapvo zatsonga. Apvo ngapvo zatsonga. Nane kaye Mfarantsa. Ye Mfarantsa hakantsi, hahantsi wandru, ngwa retourner uze barkadi ze bateau zahe Wangazidja no Wandzuwani, Wandzuwani dje Maore ngwa zi retourner wa ho mbaharini ho, parce que hale, waka, kapvatsaka vedette, waka ngalawa, wandru waka Ulaya mwa ze ngalawa zahawo, ne madjapawa yahawo, wela Ngazidja, wenda Mwali, wenda Ndzuwani, wenda Maore, kapvadjaka heli inu, kapvadjaka kwa fafa wandru heli inu, ani wakati tsitso kauha. Sha leo, pvambo rafunye matso tsi uka kartsuelewa, iziredeshi hawo. Leo randze Mfarantsa asale giri, randze Mfarantsa yanuke bahari, yaona ka ngapvo gashi. Randzi lo usiku Mfarantsa yanuke bahari, yaona ka ngapvo gashi. Maha na maha, tadje honde leo. Wananyasi ngwa retourner wa uho baharini, ye bahari ndiyo uyo kedja changer. Ye bahari ya hale, yeyo watrende wakaudopvira wendjia Ngazidja, wendjia hamwa zisiwa zahawo. Bahi ndiyo uyo irumishihao leo. Ye mana hindri djana rakana ngalawa, ratsuka uzoma. Leo rilo na vedette rizomao. Ah? Mfanya ukaya, ribaye na rida, oradaza. Yapvo karitsudjuwa ka ngapvo ndrongoo zipvira uho hari yapvo. Ngaridjuwa ondro. Ngaridjuwa ondro. Basi djomba Mnyezi Mungu ritsiambilane ndrabo, rifanye taratibu, za uke Maore yashinde yaenshi tranquille, en sécurité. Baba shwa nyinyi mrihana, sha sisi kara udjuwa rimhaneni. Parce que harumwa si maislamu, na Mnyezi Mungu, ani, ye hwandza mwanadamu wandzo ye ntsi yahahe, wandzo ye ze rasini zahahe. Donc sisi hwandza wa Maore, si ngarandza ushe isiwa sha Maore, wa urto wandza wake Maore, ndo Wafarantsa. Djapvo ikao, Wafarantsa redja mo hawo, ngapvo règle. Yapvo ridjo handza, watsitsori kadamiza, watsitsori wamia. Ika wadja mo hatru wake règle aussi. Et pourtant, wadja wazingara giri, mkabala wa djosi. Luwa ikao kwatsidjirumiliya, hari ngwadjo rirumiliye. Kapvadja djiri indépendance Komori, kedjarengwa heli ya ladhimu. Kedjarengwa, parce que Mfarantsa ha continué ha coloniser ye Komori kamili, en passant par Mayotte. E Mfarantsa ngu utiliser Mayotte ili ya coloniser ye zisiwa zahatru. Ye Mfarantsa ngu choisir ye président le plus pourri, hama ndeli wazamba bo Stella, bo député Maore, soi-disant Maore. Mais ngamdjo subutu nime pvanu wambe kaya, we tsi Maore plus que moi. Non. Non. Kutsi Maore plus que moi. Yeka rihimi ngarongoa shikomori, shifaswaha, ba hamdjo hushinda. Hamdjo hushinda. Yeka rikantsi ngarambao, ze tarehi za Maore, ne za Ngazidja, ne za Mwali, ne za Ndzuwani, hata ritsanganye Komori, ngamdjo hushinda bo Stella. Yapvo, kuwe we tsi Mkomori, ndjamba we tsi Mkomori. We tsi Mkomori, Maore. Raha nami. Apvo leo kuna udja unifanye faswaha ikao ketsu exister mahala. Ngodjo dja unambiye kaya si ngarandzo rike wa Farantsa. Oui! Ehe. Nge mwamakubaliwa mke wa Farantsa. Emana hindri mwatsu mettre en place ye les mêmes règles que la France. Hein? Mettez en place les mêmes règles. Parce que kamna udjihundra mwa situation pareille. Leo pvo mwadja mwandzo mrudi muunde iho kulwe ze nyumba za toli, ne ze nyumba, ne ze bangala, leo mziparao mabidonville. Hein? Mwana Maore, yazalishana Maore, ulo ne âge yahaho bo Stella, kadjadjo para ze nyumba za toli izo bunge bidonville. Parce que izo nde ze nyumba zalela koko hahe. Parce que izo nde ze nyumba na ancêtres wahahe waka uyenshi. Apvo leo, eka ngwandzo yazimoderniser. Sha kadjadjo dénigrer. Kadjadjo dénigrer ema ancêtres yahahe. Parce que izo nde ze nyumba familiales zahao wakalizo. Ndizo. Donc, eka ridja pvanu, narambilane ze kweli. Emwe ndi change, ngami d'accord. Ngarandzo ri évoluer, ngami d'accord. Mais, ye mwe ndi pvo ya change, ngarandzo ri évoluer, ngiyo na règles aussi. Appliquez ces règles-là. Appliquez ces règles-là. Ngasi pvanu hari ngasi wahara ritrongo ritsidjopvehwa. Ngasi pvanu ngasi wahara si wa Komori. Oui. Mi nde kina ulo mhara. Ukaye Mfarantsa ikandza ya mndru ya mkome. Ani yo handza mndru atsodo mbama. Mndru atsodo mbama. Mndru atsodo mbama. Sha jamais utsimwambiye ukaya pvanu wawende wafanya loi kadha, yapvo ketsubidi leo utsodja undri wariye harumwa ila loi ikao wewe wawe ndo waipanga. Ndo waipanga. Haini mdzadze ulo Maore, ulo na mwana. Ikao mwana wayi hafanya maha miraru lekoli, kedjabidi yapvehwa Ngazidja, kedjabidi yapvehwa Mwali, kedjabidi yapvehwa Ndzuwani. Emana hindri, woko yo nde loi yahanyu. Emana hindri, wanyi mtsohirumbiye. Wananyasi wa Maore. Rikubali ka nyinyi ngamwandzo mkubaki wa Farantsa. Rizikubali. Kwa ngamwandzo mbaki wa Farantsa. Rikubali tsena. Ukaya situation ilo harumwa zisiwa ziraru zabaki. Ne dictateur ikao ngo au pouvoir, ne assassin ikao nde yarenge ze trois îles zahatru en otage, yadjirenda ka nge président, ikao hahantsiwa, harudi hasoutenewa ni Macron. En fait, c'est pas Macron en personne, hein. En tant que président, ni hasoutenewa ne président Mfarantsa. Ngamkubali ka c'est pas le moment de demander le retour de Mayotte. C'est pas le moment. Sha sisi wa Komori, sisi nde radja ridai ye Mayotte. Nyinyi ndo mwaritsonga. Nyinyi ndo mwadja en flagrant délit, mwadja mwamba ukana Wakomori ka ngwaenshi ushikomori, ye mana waenshi ushikomori Maore, ndapvo kaya iyo ntsi ya, isho isiwa sha kikomori. Sha siri yo Wakomori wandjia Farantsa, reka ngwao ma clandestins na kwadja unda papier reka wahundru, watsoenshi kifarantsa. E système ya kifarantsa. Sitsoenshi heli. Sika bwelele waha wana nyumba watoli, mahala rekantsi. She mania, Wakomori walo Maore, wahundra furswa, wakantsi ze nyumba zinu, ndapvo ikao wananyao wa Maore, ngamsubutu nizambe, parce que ngere ndo voti leo, ye voti ike ya ukana, ye Maore hukubali, hukaya Mngazidja na Mndzuwani na Mwali, wao wananyaho. He niya, ho mmo, he dini, hadjwa mbawi, sha ndo wa kweli wa Maore. Ndo wa Maore kweli. Wadjwa mbawi, wotsina problème. Sha eka mwa demande, ukana, ye leo ngamwandzao mdépendre no Wafarantsa. Ayi, wadjwa mbawi, ngarandzo dépendre no Wafarantsa. Pvoko si rabaki ngari no wano ridje Farantsa. Yo hamba umanipule wandru, uhula wandru. Donc, ye Mfarantsa hahulu, hamanipule she isiwa sha Maore, hafanya chantage, hawarenge, parce que ngena, c'est pas parce que Mayotte veut rester français, non, c'est parce que Farantsa ngwaona mapesa rahana Mayotte, ngwaona mapesa rahana Comores. She nge rika à part, en fait, rikana moyen pareil que la France. Si les opportunités qui se trouvent en France, qui appartiennent aux Africains, je dis bien, se trouvaient aux Comores, Mayotte kayidjadjo kiri. Mayotte kwadjadjo kiri. Wadje Farantsa, wabe wa Farantsa. She mana wamba ngwao wa Farantsa, nde misère ikao ye colon hayihantsi Komori. Yo nde yatsongeza. Yapvo karidjadja pvanu leo rambe ngarideya wananyasi, non. Wananyasi wa Maore si mwandzani, ngari mwandzoni. Yo Mnyezi Mungu adécidé. Harudi hamba kaya, hayini mdru ikao ngwandzo. Yapvo yanguha. Ani. Wo mdji nazaliwa, ye ntsi nanguha. Ani ngandzo niyandze he roho, niyandze he hanywa, niyandze he damu. Donc mimi, yapvo tsipoteya harumwa usilamu ketsamba ntwandzo wanama wa Maore. Apvo tsipoteya. Donc wanama wa Maore ngamwandzo. Ho moneniya. Parce que wo ndo wanama, eka tsifu, tsidjihundrwa mwa tsi hindru djina bahi nge pvo Maore, wo nde udjo konidziya, wo nde udjo koniramba, wo nde udjo konikafanya, wo nde udjo konifanya zangu zangu zontsi piya. Ntsihadalwa. Wa Maore wendji, walo Farantsa, he dignité hawo, he dini hawo. Wadjo djuwa warenge wazungu wawalole. No kwafanya izo, wo urenge wananyawo ndo wawalole. Wo henda walolo wananyawo. Ye pourcentage nyindji ya Maore ilo Farantsa ikao kedjalola Maore, apvo ilolo Mndzuwani, hau ilolo Mngazidja, hau ilolo Mmwali. Eba leo ngasudja rihadalane, rike karambilana ze kweli, radjo hundra solution. Donc, mwana ma Maore, roha harumwa silence dingohi. Uhifadhwi mwananyaho. Uhifadhwi ye damu yahaho. Uhifadhwi wandru ikao ngwa partager culture ndzima nawe nawe. Wahifadhwi. Uhifadhwi wandru ikao ngwa partager religion ndzima nawe nawe. Uhifadhwi. Kena ukiri. Mdaze wahundrihe solution. Yeka mdaza wandru wanu, Waredjeziwa Komo Ngazidja, hau waredjeziwa Ndzuwani, hau waredjeziwa Mwali. Warudi warenge ze bato, bali wafiyo ndziani. Nganyi na responsabilité wahari yapvo ye kiislamu. Tsika udja rongozane luha yahatru. Rielewane ki luha yahatru. Ki waislamu wa damu ndzima, wa culture ndzima, wa bahari ndzima. Wananyasi. Pvantsi ukaya sisi ngarandzao, wakati iliyo inu, rilo harumwa ze tabu Komo, harumwa ye gouvernement iliyo Komori. Tsi uka ngarandzo rimrengeni, ridje rimtiyeni hamwe tabu iyo, Mwenyezi Mungu ngudjo riwona nanyi. Enge rizifanya pvasa. Sha ye problème, karina udjuwa aussi, ridaze, hau nyinyi wanyi, kamna udjuwa mdaze. Wananyanyu wa damu ndzima wao, watolwa, waulawa, waagressewa, kamtsudjuwa zidjo pvira. Namtsidaze. Namdaidiwe wandru wanu ukaya, mdai, mrongowe. Ukaya ye Mfarantsa, hamba sisi Wafarantsa, hamba urikubali ukaya ni département français. Alors, en tant que département français, mimi maire, mimi sénateur, Maore. Ngamdemando wandru wanu, riwarenge, pvo randzo ripvuwe ze nyumba zinu, riwaloje, hama de heli ziko ufanyishiha Marseille, hama de heli ziko ufanyishiha Paris, hama de heli ziko ufanyishiha hayina département français, ema heli zidjo zafanyishiha Maore. Izo nde zindrongo rimlindo nini izo. Sha tsi uka pvanu ho urongowa wahatru, ngarandzo mdji mrangariye, harumwa ye galère ikao, ye Mfarantsa hari plonger, ne yadjo renga le gashi. Tsi ndiyo hata. Yeka mwishiya, ye ma journaliste wa Farantsa ngwarongowao bo wa Maore wanama. Bayi uhamba ukana, wahumra décret zenu. Mana wamba kaya, karitsudjuwa izo ye Mfarantsa, de ma journaliste. Et c'est des journalistes internationaux reconnus. Karitsudjuwa izo Mfarantsa yakahwenda yatsahe au bout du monde dans un bout de terrain qui s'appelle les Mayotte. Mayotte. Eka ye Maore nge harumwa, nge Marseille, hau nge Paris, hau nge, ono, ye, ngasi ye mohazini ya, ensemble, ngasi mohazini. Ye traitement nifanyiwa uba ni clandestin de traitement bo mwana mama Maore, ulo harumwa ye hazi ndzima na mina ya tsongo fanyiwa. Sawa. Ye Maore, yadja Marseille, hau yadja Paris, yadja harumwa département itsoka yontsi ya Farantsa. Ngutso, reka hasoma, reka kadjisoma, ngurengo ze diplôme zila hazitria nvuvuni, hafanye hazi sawa niyo mimi nifanyao. Sawa. Donc, narikubalie ka si wananya hata kudjerwa wasulo kaburini. Si wananya. Emana hata wanu wamba wa mrengoni, sha eka ye mwana mama Maore nge hunu, nliyo Farantsa, nge harumwa tabu, ye umtowa harumwa ze tabu ndo, dami mwananya Mngazidja, dami mwananya Mndzuwani, dami mwananya Mmwali. Yapvo hifole woni dje pvanu. Nimpareni nyi wa Maore. Nimwambiyeni ukaya. Yenga mrotsiu, wananyanyu, wa damu ndzima, wa culture ndzima, watabasiwa. Ye izo nde zidjo tsuka utsongesa ziwonese ka nganyi wa Farantsa. Wallahi, c'est pas parce que ye ma clandestins wa Komori, mwamba, wa umwa para ma clandestins wa Komori, wapvehwa Komori, ike situation ngedjo ka uchange Maore. Izo tsi nde zidjo ka utsongesa. Tsi ndizo hata. Hunu rienshiu ngapvo ma sans-papiers. Bahe wa Farantsa wao, wa Farantsa wao wafanya association. Ze association izo, zubalamba supu, wa maharibi, zibalamba iza zindru, mba iza shahula. Zende zinke wala wandru kao kwatsina papier. Wandru ikao ngwaishiu Marseille, hau Paris, hau Lyon, hau, peu importe, iho wadjihundrao. Bahi eka kwatsina papier, wo ubali amba iza sharia, wende harumwa ze associations za kifarantsa zahantsiwa he besoin iyo. Wende wambiye amba hindru wadja wali. Na yapvo, Wafarantsa wazungu ndo wanikao. Alors, namdjipoze question, pvanu zindru zikubaliana zidjiri. Farantsa, mzungu, wapo, kawo ye dini yahahe tsi nde yahangu. Ha? Ikawo ye malezi yahahe tsi nde yahangu, ikawo ye damu yahahe tsi nde yahangu. Karitsina damu ndzima, karitsotsanganya hata marongo, karitsina rasini ndzima. Ngutsodjuwa hansaidiya hunu Farantsa. Pvaho wewe iho kutsokubali ukadamiziwa ka wewe kuna udjuwa usaidiye mwananyaho. Wewe utsokubali ukadamiziwa ka kuna udjuwa usaidiye mwananyaho pvaho udaza. Izo ndjo mwambiyani. Ngapvo manipulation ifanyishihao wo hari pvanu. Na nyi bo wa Maore. Na nyi bo wananyasi wa Maore. Yenge mtsanganyiha. Mfikiri. Heze fikira zahanyu. Heze niya zahanyu. Mrantsi le question la uhara. La ukaya apvo ke mrongowa, apvo ke mdje mpoze. Ngamdjo utolwa mke kamka département français. Bahi ngamdjo hundra solution ya hezi habari zinu. Parce que kam, Wafarantsa ngwaona besoin yahe île de Mayotte. C'est pas le contraire. Ngamwassureni bo wa Maore. Ukana, ye Mfarantsa ngena plus besoin de vous que vous de lui. Na mwelewe, eka mshindi mwelewe kalima iyo. Ye ulona besoin yahe Maore, nde Mfarantsa. Sha tsi ndo wa Maore, tsi ndo walona besoin yahe Mfarantsa. Donc, eka mshindi mwaswili daraja iyo, mwelewa uka vous êtes, en fait, c'est pas vous en tant que vous, en tant que humain, ils s'en foutent de ça. Mais ke mwelewa ke ye terre ferme ya Mayotte. Ani, ye Mayotte en tant que île. Ye Mfarantsa nguyandzo. Plus que jamais. Plus que les Mahorais ont besoin de la France. Ngamdjo ushinda, eka mwelewa iyo, bahi ngamdjo ushinda, mdje mpoze, wananyanyu watsi, watsangwa ngwaredjeziwao, na inga mdjuwao, kama udu, wotasi, ngwadjo urenga djapao, wadjo wafio ndziani. Yeka wadjiri, maudu, ezindru kutso djiri zidjiri. Maudu wadjiri catastrophe, Mayotte. Hau Mwali, hau Ndzuani, hau Ngazidja. Bahi, yeka idjiri harumwa isiwa idzima yapvo, owasa kwatsi ya capable ya ugérer yeze corps za wananyawo. Amsubuti na beka ya ye Maore ndo udjo hose Mngazidja ya mdzihe. Ye Mngazidja ndo udjo hose Maore ya mdzihe. Ye Mwali ndo udjo hose Maore. Nana hata n'importe où vous, vous allez, wa Maore wanama. Ye Maore kadjihundrwa yeshe, hahundrwa ni accident. Ye mzungu eka hamparisa, kana mhosa, kana mkafani, kana mfanya tano ngo itsoka yontsi za kiislamu. Shike watsohundriha. Ne serait-ce qu'une femme, mwanamshe. Tsamba mwanamme, nge watsohundriha mwanamshe yapvo. Ngudjo shinda dje mpoze yambe, non, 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 non. Ça se passe pas comme ça chez nous. Wo nde mwana maislamu. Rihana rituel zahatru za kiislamu. Rikofanya. Apvo kamna udjuwa mtso mvuriza, harumwa gali helinu mreligize. Bahi ke rikubaliana apvo na rikubaliane kasi wananya, quelle que soit les nationalités randzo riporter. C'est pas parce que j'ai pris la nationalité française que je suis française. Non. C'est un arrangement financier. Narikubaliane. Ukaya, ye Maore, ngesa ani, ye Maore, wi yo hoka français, ngiyo sawa nami, ngo na renge na kubali ye nationalité française. Lo française. Je l'ai pas fait parce que je veux être française. Non. Je l'ai fait par nécessité. Hama de heli, wa Maore wadaza, wakubali, wasoutenir, she isiwa shaho shike français. C'est pas parce qu'ils veulent être français. Ils savent très bien qu'ils vont jamais être français. C'est juste par nécessité. Et on est tout à fait d'accord avec vous. Si on ne peut pas être totalement libre, amkubali kaya, kayiri, rikolonizewa. Rahana uka moitié dans la galère. Donc, izo, kazitsina hata ubishi, kazitsina hata matataliano, ridjuwa ukaya, Maore ngwaona faida, wahundru wana faida wahao, wakati kao wakubali wake Wafarantsa, djabu kao mimi, ye mana nakubali nike Mfarantsa, ili nishinde nifanye mbahazi, nihundre mbahindru, niyere yabaki Ngazidja ende hale. Niyere yabaki Mwali ende hale. Kedja djokiri kale wo mimi nahima pvanu. Ye famiyi yahangu yasa ngedjihundro Ngazidja. Yasa ngedjihundrao Mwali. Ikeke hundri haka ngapvo pvahe. Ye famiyi yahahe idjihundro Ngazidja. Ye famiyi yahahe idjihundro Maore. Kedja djokiri. Parce que, hale, avant les 47 ans, ye wana wa, ye mbaba Maore haka ulola, ye mdzadze Mndzuwani, ye mdzadze Mndzuwani haka, mbaba Mndzuwani haka ulola, ye mdzadze Maore, pvotsina tabu, pvotsina mushkil. Weyeshi, harumwa mbe ze nyumba za toli zahao, izo leo, watso udjuwa histoire ya Komori, wadja wazi qualifier u de bidonville. Si mwahatru aussi, c'est pareil. Rihantsi ze nyumba za katsa, rihantsi ze nyumba za toli. Sha pvo radja rafanya hazi, radja Farantsa, rende rizipvuwa, riwaha. Yapvo si, yo tsi ndiyo rilo contre. Tsi uka mtsipvuwe ze nyumba izo. Tsi ndiyo, hata, bwananyasi wa Maore. Nga respecte wo shiwa shahanyu, yahanyu. Yapvo sisi pvanu, namrespecte ze engagement zahanyu. Namrespecte, mkubali mke Farantsa, Farantsa hayini isiwa shilo Farantsa, sha shifarantsa, yapvo ngapvo ma clandestins wandjiyao. Kadhalika, yeshe isiwa shahatru, sha Komori, shilo Komori, sha déclaré waka ngisho shifarantsa, sha shifarantsa. Pourquoi aller loin alors qu'il est à côté ? Izo ndizo rantsikautsaha, rikubaliane. Baadhi yao ngamdjo mhantsini yao. Nimwambi wandru ikao ngwafanye manifestation. Paris, Marseille, leo yi, Lyon, wake ma objectif. Ça veut dire, nari demande wananyasi, wahifadhwi wananyao. Walo Maore. Wananyasi wa mbao hindri, wananyasi wa Maore ngebidi wahifadhwi wananyao wa Ndzuwani, wananyao wa Ngazidja, wananyao wa Mwali, wadjihundrao harumwa she isiwa sha Maore, wakati kao Mfarantsa ngena luwaza ukaya eka ngupvuo nyumba, yapvo hahantsi foyer iyo wandru wala wapvehwao, hapvo hatowa nyumba zindrwadjina wandru wala wapvehwao, na hayini mwana mndru ikao ngena mwana yada likoli maha miraru, yazalwa harumwa she, yazalwa Farantsa, yapvo kana udjuwa ya esi, yapvehwa. Ngebidi yaloje wanene wana wala. Tsidje rirudi, répéter, ye erreur ikao ipviri, leo inu mwandzo mrengu wana wa murereye, no kena ukiri mrereye. Parce que faute tsi yahatru, sisi nde ra séparer ni mapara hao. Wa séparer wali mapara hao, wa Maore, rika manaifu, ridaza, karidjangalia ze ndrongoo zila kazifanyishiha, karidjadji poser question kaya, ye pvanu habari eka hwende Marseille, hwende Paris, wana ma mineurs, wo ugardewa harumwa foyer, wo ugardewa harumwa maison d'accueil, wo ugardewa sha kwatsu vurizwa ndziani, sisi ravurizwa ndziani. Apvasa inu wasa wahuwa, warende hama coupeur de route, kamna udjuwa, mwapvehe, mwaredjeze harumwa zisiwa ikao kwatsu zidjuwa. Kwatsuzidjuwa. Ye shuwa ya ukaya ngamwandzo mke wa Farantsa, rikubali. Karidja iharaya. Mkubali mke wa Farantsa par nécessité, na rikubaliane. Vous êtes pas français, vous avez la même peau que moi. Même culture que moi. Même religion que moi. On fait les mêmes plats. Hein ? On fait les mêmes plats. On s'aime, on rigole ensemble quand on se trouve. Yeka mimi Mngazidja tsiparisana na Maore, ani, ngam épanoui plus. Raha neka Maore yaparisana na mzungu. Bwana ma. Comme on vous a dit. Karidja harashe, sha, na zidungane, neza ladhimu. Sisi karidjadjodjuwa. Ridje apvasa. Ridje ridemande Maore. C'est mal. En fait, on peut pas faire ça. Pourquoi radjo muyengani hata rimrengeni, ridje rimtiyeni harumwa ye galère ikao ndasi wasi rienshi. Ndo wadzadze hawo tu waenshi. Non. Karidjo, yo tsi ndiyo risouteneo. Yo tsi ndiyo ridéfendeo. Yo tsi ndiyo ridéfendeo. Ngaridjuwa uka tôt ou tard, ye Maore ngedjo uredjeyi ye Komori. Hauka ye Komori kayina tso, ani, izaya wana. Komori ngiyo na wana, mahala piya. Awa usiku wana wawo, wana wawo ngwakotsi ze bandzima, naone mzungu, naone mnaswara, naone kwa mvuvule. Ngwakotsi ze bandzima, naone mzungu. Eka ringa ngwa en Angleterre, eka ngwa en Amérique, eka ngwa Farantsa, eka ngwa wani mahala waliyo ngwakotsi ze bandzima, naone wazungu. Apvo usiku, usiku ngwadjo henda hata, ngwadjo rudi wandzihe histoire. Neka warudi ngwandzihao histoire. Yapvo hata ye géographie kayina udiwaziwa. Kayina udiwaziwa. Donc, leo karidja rideyi Mayotte yaredjeyi Komori, non ? C'est pas le moment. Je vous dis, c'est pas le moment. Mayotte sont bien comme ils sont. Sha, izo radja rimwambiyeni. Ridja rimwambiyeni ukaya. Namwende hata. Namwende hata. Quel que soit. Quelle que soit votre appartenance. Reka mdjirende wa, kanyi mwa Farantsa, reka mdemande, ono nganyi sawa nami, bo nadja Farantsa amiche, nadja nademande nkena ne nationalité ya Farantsa par nécessité. Ça, on est d'accord. Nanyi mtsikubali, rudi nziredjeze. Msidjuelewana nayi, parce que harumwa ze réseaux sociaux zinu, pvoka malentendu nyindji. Donc, amrudi nredjeze. Ukana, Mayotte, bien qu'on a la misère chez nous, on n'a pas, Mayotte, kamtsina besoin, vous avez pas plus besoin, je dis bien, plus besoin de la France que la France a besoin de vous. Mettez-vous en valeur. Wanama. Parce que ze intérêts zahe Farantsa ngizo très, très, très élevés que raha les intérêts zahanyu harumwa Farantsa. Donc, amrene salamu, nimbushiriyeni usiku wema. Tsidjoka tsandza tsikaliyo, tsidjoka tsandza tsidjihundru Marseille, tsidjoka tsandza tsidjihundru Paris. Sha namke radhi nyi wanama, mdjoka udjihundru harumwa ze place izo. Mke ma correct, mke droit, mke, en fait, mdemande za ladhimu. Ridemande wakati nyi. Na mdemande eza riladhimu, ridemande wakati riliyo ho. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.